Isa sa mga dili nako makalimtan sa una, ang magdungan og pangaon, labi na sa panihapon. Mangyaka sa salog na kawayan, kay walay lamisa. Unya ang gamit na suga kay lampara. Grabing tugnawa, maong inig katulog, magsuot og medyas og jacket. Ang banig namo kay gama gikan sa romblon, nagihimo ni lula. Pagkabuntag inig mata, amo rang lukuton. Grabe kalingaw namo sa una, kay magdula og magdakpanay sa sanga sa mangga. Kauban ang ubang mga bata, magtuya-tuya pa sa sanga sa kahoy. Manguha og liso sa kamansi, mangutlo og takway or udlot sa gabi para gulayon. Magbalay-balay, kung magbalay-balay, naagid nay nanay ug tatay. Magtinda-tinda og bisag unsa, magluto-luto gamit ang lata sa tinapa. Ang gamiton nga kwarta-kwarta kay kadtong mga lagpad nga mga dahon, sama sa dahon sa bayabas, dahon sa kaymito ug dahon sa labana. Patulogon sa mama inig kahapon, bantayan pa, magunit og bunal kay basin musibat mo laag sa silingan. Dili na kinahanglan mo gamit og washing machine, muadto lang si nanay sa sapa, manglaba gamitan lang og palo-palo. Kung muadto mi sa bukid, mura og survival, kay dili mi maglungag, magsugbara mi og saging og balanghoy. Daghan kaayong experience during our elementary days. Maghimo og garden sa eskwelahan. Unya ang itanom kay munggos, talong, okra, pitsay ug uban pang mga gulayon. Inigting paniudto na, mosaka pa sa kahoy kay didto magkaon, kauban ang mga classmate. Usahay mag-inusarang magkaon kay maulaw sa mga classmate, kay lagi toyo ug mantika lang ang sudan. Bahalag pirting inita, magdula gihapon. Magdula og dakpanay, bahog-bahog, tigso syatong, magdampa, julin ug uban pa. Sa lapiron ang lastiko tungod sa kadaghan. Kung masugatan ang teacher, mo greet gyud og good morning ma'am or good afternoon. Kung naibag dala, kami ang magdala paingon sa classroom. Kung walay klase, maadto sa bukid kay mananom og mga lagutmon, sama sa karlang, gabi balanghoy, kamuti og saging. Magpugas og mais, magdaro, mangguna og manglampas, mangani og mais, mangharbis og mga prutas ug utanon. Masuko si nanay kung hugaw ang balay, maong manarapo sa salog, manglampaso, butangan og floor wax para musinaw, para dili mayaw-yawan. Mga kaagi nga lami kaayo balikan, usahay maghinuktok na lang maguna-huna sa mga kasakit, kalisdanan ug sa kalipay nga naagian, pero makamingaw. Mauni nga panghitabo sa atong kinabuhi na dili gyud nato makalimtan.